بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. درس اليوم هو إحدى دروس Mes apprentissages en français 6e année de l'enseignement primaire سادس ابتدائي مادة conjugaison صفحة 140. درس اليوم هو l'impératif présent des verbes du premier et du deuxième groupe. L'impératif présent des verbes du premier et du deuxième groupe. L'impératif يعني الصيغة تستخدم للتعبير عن الطلب أو الأمر أو النصيحة في الحاضر بالنسبة للأفعال المنتمية إلى المجموعة الأولى والمجموعة الثانية. كيفاش تعرفوا بأن الأفعال تتنقسم لنا مجموعة من 3 مجموعات في اللغة الفرنسية: المجموعة الأولى والثانية والثالثة. الأولى هي تنتهي بأغ، والثانية هي تنتهي بإر ولكن كاين بعض الاستثناءات بحال فينيغ، فينيسون، إتسيتيرا. وكاين المجموعات الأخرى هي المجموعة الثالثة اللي هي لا المجموعة الأولى ولا المجموعة الثانية، بحال دوفوار، بحال بوفوار، إتسيتيرا. دونك مرة غادي نطرقو لكل مجموعة على حدة والتفاصيل ديالها. J'observe et je découvre. Choisis l'endroit convenable pour doubler. يعني هنا خاصنا نختاروا المكان المناسب باش بوغ دوبلي. شنو دوبلي؟ هو نتجاوزو واحد السيارة معينة كيف ما قرينا في لو كود دو لا روت. ما نكونوش في الخط المتصل، ما نكونوش في غروب الشمس، ما نكونوش في شروق الشمس. المهم راه قانون السير تيضبط امتى ما يمكنش ندوبلو، وبالتالي تيأمرك او لا تينصحك choisis l'endroit convenable pour doubler. B. Choisis هنا le verbe roulant en respectant la distance obligatoire entre les véhicules. لنركب أو لنتجول إلى غير ذلك باحترامنا مع احترام المسافة الضرورية بين السيارات. تكون هذه المسافة بين أي سيارة والسيارة اللي قدامها، وبالتالي وجب احترامها في أي لحظة. حبس الفران السيارة الأولى، داك اللي من وراه تيكون تيحبس حتى هو باش ما تكون لا حوادث لا والو. دونك هنا roulant en respectant la distance entre. Avertissez le piéton fautif par un coup de klaxon. يعني هنا تحذير. avertissez حذر المشاة، يعني داك اللي غادي على رجليه، فهمنا، اللي تيستعمل اللي تيقطع الطريق على رجليه، المخالف اللي دار شي مخالف par un coup de klaxon، يعني باش بواحد الكلاكسون اللي تنقولو حنا الزمير أو السونيت نتاع الطوموبيل. يعني حذر. لاحظوا هنا الفيرب حذر. هنا choisis، roulant، avertissez. Je manipule et je réfléchis. 1. Souligne les verbes conjugués. On les a soulignés: choisis، roulant، avertissez. كلهم فيهم أمر وطلب وحتى نصيحة. هنا أمر avertissez، هنا roulant بحال تنقولو واحد النصيحة choisis بحال ordre. Ok. À quelle personne sont-ils conjugués؟ شنو هما الضمائر أو اللي نصرف معاهم هادوك الأفعال؟ كاين choisis هنا في tu، وبيان فاش اللي هو choisis اللي هو دوزيام بالنسبة ل A. Deuxième personne du singulier. Je, tu, il. Ce sont des personnes du singulier. Nous, vous, il et elle, ce sont des personnes du pluriel. هنا الثاني je هي الأولى، tu donc deuxième ثاني. عندنا B بالنسبة ل B roulant اش يكون première personne du pluriel. حنا قلنا nous, vous, elle pluriel du pluriel. C اللي اش فيها avertissez. EZ يعني vous اللي هي deuxième personne
du pluriel. À quel temps sont conjugués ces verbes? Ces verbes اللي هما choisi ou relon invertissé, elles sont conjugués à l'impératif présent. Présent. Réécris la phrase B. B اش فيها relon en respectant la distance obligatoire entre les véhicules. غادي نعاودو نكتبو الجملة B en t'adressant à une seule personne. هنايا الشخص الواحد. تما relon فيه مجموعة نحن بما فيه المتكلم اللي هو أنا. وكاين قال ليك وجه الكلمة ديال الجملة ديالك لشخص واحد قدامك. اش تقول لي غول توا غول en respectant نكملو الجملة la distance وغادي هاك حتى الاخر ديالها obligatoire entre les véhicules. pour chaque verbe que tu as souligné هادوك الافعال اللي سطرنا لهم اللي هما ثلاثة الاولين dans son infinitif تعطي لكل واحد فيهم pour chaque يعني لكل واحد الاصل ديالو في انفينيتيف المجموعة اللي تنتميوش بروميير ولا دوزيام جروب اي لا بيرسون لاكي لي كونجيك ولا بيرسون اللي هما مصرف فيهم. دونك خاصنا نقادو واحد الجدول غادي نديرو فيه دي كاز أو وحدة فيرب سولينيي انفينيتيف ديالو جروب ديالو و لا بيرسون. فيرب سولينيي الفوق مثال شوازي هو اللي عندنا في الجملة الأولى نديرو ليه الانفينيتيف ديالو شنو الانفينيتيف هو شوازير. كاين قلنا الانفينيتيف كاين الجروب اش من جروب هو شوازير سي دوزيام جروب شوازي سا دوزيام جروب. كاين بيرسون فاش مصرف جاوبنا على هاد القضية في السؤال الثاني الفوق شوازي دوزيام بيرسون du singulier نتاع tu هذا شوازي. أن الآخر غولون غولون الانفينيتيف ديالو هو غولي الجروب غولي ار يعني بروميير واخا يكون بخاطر كاين مثلا ايمي هاد ايمي واخا راه ماشي بروميير جروب غولي بروميير جروب. كاين هنا بيرسون بروميير بيرسون دو سينغولير حيت كاين نو دو بلوريال دو بلوريال. نمشيو للاخر اللي هو افيرتيسي avertir هو اش يكون avertir avertissant deuxième groupe. هنا avertissé يعني deuxième personne du pluriel. Je retiens. L'impératif est un mode
واحد الصيغة qui sert à donner un ordre, un conseil, نصيحة, ou une interdiction, المنع أو الحظر. Exemple, finissez votre travail, écoute attentivement, ne traversons pas en courant. Finissez, écoute, ne traversons pas en courant. ما نقطعوش الطريق باش بالجري. Les verbes à l'impératif n'ont pas de sujet exprimé et se conjuguent à 3 personnes. Les verbes impératifs n'ont pas de sujet exprimé. Ok? ما كاينش في هذيك je, tu, il, etc. Et se conjuguent à 3 personnes. تتصرف ثلاثة شخصيات. La deuxième personne du singulier يعني الضمير نتاع deuxième personne du singulier vous. Non, la deuxième personne du singulier يعني tu respecte le code de la route du singulier يعني عندها علاقة ب tu. toi يعني أنت احترم قانون سير أو قانون طريق. tu. La première personne du pluriel اللي هي nous respectons هيا ONS respectons لنحترم قانون السير. La deuxième personne du pluriel اللي هي vous respectez أنتم بحال تنقول التلاميذ أو أنتم respectez le code de la route. À l'impératif présent, les terminaisons des verbes du premier groupe, les premiers groupes ماشي deuxième groupe كاينه E, ONS, EZ. ONS احنا شفنا مثال ديالها respectons. E احنا respect ferme la porte اغلقي الباب في la fin E. هذا في l'impératif présent. Exemple roule, roulant, rouler. À l'impératif présent مثلا roule فيها rouler, roule E, ENS, EZ. À l'impératif présent, les terminaisons des verbes du deuxième groupe, le premier groupe, sont les mêmes que pour le présent de l'indicatif. بالنسبة لل'impératif نتاع deuxième groupe عندهم نفس النهايات نتاعاش les mêmes que pour le présent de l'indicatif ديالهم نيت. في le présent de l'indicatif on a l'impératif présent يعني نفس النهايات اللي عندهم فاش نبغيو نصرفوها عادي. je ralentis ES, nous ralentissons ONS, vous ralentissez. يعني la même chose. بغيت ترد الامر او لا الطلب ديرو في l'impératif présent. ralentis toi, ralentis. عفوا ماشي ralentis toi كاينه ralentis, ralentissant. بحال شنو هي ralentir الاصل ديال ralentir يعني ابطئ. ralentis, ralentissant, ralentissez. Je m'entraîne. 6. Sonnez les verbes à l'impératif présent. 1. Respectez la priorité. Respectez. احترموا الأولوية. B. Je roule en faisant attention. Je roule. أسوق أتجول إلى غيره. يعني نشوفوا لو برونون بيرسونيل راه كنا قلنا هنايا فجو روتيان. أما تتكونش في لامبيراتيف بريزون تاع لي فيرب راه ما تيكونش هاد لو برونون بيرسونيل سوجي. غير تشوفوا عرفوا واش ماشي هادي à l'impératif présent. فهمنا؟ vous ne respectez pas le code de la même chose. احنا vous يعني ماشي نسطر باش ما تلفش لكم. انا غير وريتكم كاينه جو ولا تي ولا دوك لي برونون بيرسونيل سوجي. عرف واش ماشي لا فراز à l'impératif en général. donc vous لا تحترمون ماشي احترموا او لا شيء. دي choisissons la vitesse minimale dans les agglomérations. اشنا يعني اختاروا أقل سرعة عند وصولكم التجمعات السكانية les agglomérations باش ما يطرش شي حادثة أو لا شي حاجة. ralentis à la vue d'un barrage de gendarmes يعني أبطئ السرعة أو نقص منها فاش تشوف باراج نتاع الجندارم. فهمنا؟ خاصك تبطأ يعني ralentis ما كايناش وبالتالي هذا ralentir à la vue d'un barrage donc فتي. 7. Complète avec le verbe à l'impératif présent à la personne demandée. Stationner يعني هاد les verbes à l'impératif. Complète avec le verbe à l'impératif présent à la personne. هاد الأفعال اللي بين قوسين نصرفهم في هاد les personnes demandées. هي اللي demandées. Deuxième personne du pluriel. Deuxième personne du pluriel هي vous. Donc stationner هادي نصرفوها في l'impératif في الدوزيام. اش غادي نديرو
stationner. Stationner à la fin. Zid bhal respecter. Stationner là où vous ne gênez pas les autres. في المكان اللي ما تبرزتش فيه الناس. في المكان اللي ما تديرونجيش فيه الناس. اوكي les autres الآخرين. Stationner. B. Utiliser le verbe. Utiliser le clignotant pour changer de direction. Première personne du pluriel. Première personne, il y a nous. On a l'impératif. Utilisons. Le clignotant. شنو le clignotant؟ هو الوامض. داك الضوء اللي تيكون تاع اليمين على اليسار تيكون بصف في السيارات. فاش نبغيو ندورو على اليمين خاصنا نخدمو ونبغيو ندورو على اليسار نخدمو حتى هو. هي تقالك utilisons. استعملوا الوامض pour changer de direction. C'est ralentir à l'approche d'un rond-point. Rond-point هو المحور. يعني ralentir فاش deuxième personne du singulier. شنو deuxième personne هي tu. ralentir. أنت أو أنت فاش تقرب لاش واحد المحور طرقي. D. Serrer bien à droite pour t'arrêter. يعني serre deuxième personne du singulier. Deuxième personne هي tu. serre la fin E. serre كما قلنا في جو روتير. serre يعني حاول تستاسيوني pour t'arrêter. فاش تبي توقف دير السيارة في أقصى ما يمكن. serre bien à droite على اليمين ديالك. serre bien à droite pour t'arrêter. E. Respecter les feux de signalisation première personne du pluriel. Première personne il y a nous du pluriel. Respectant respectant les feux de signalisation لنحترم إشارات المرور. نعاود circuler. هنا قال لك نكتبوا الجمل في l'impératif présent et à la personne indiquée. La personne indiquée هي vous circulez. الجملة مثال circuler en respectant le code de la route. Choisir première personne du pluriel. Première personne du pluriel هي اش nous. Choisissant un endroit convenable pour choisissons un endroit convenable pour stationner. Bien pour stationner notre voiture. Marquer, marquer stop. Marquer deuxième personne de pluriel. Tu marques bien le stop quand il y en a. اللي تيكون خاصك تماركي quand il y en a. Fournir deuxième personne du pluriel هي vous. هنا نديرو fournissez aux autres le code routier ou bien de la route, le code routier. Réécrire les phrases suivantes à l'impératif présent. réécrire les phrases suivantes à l'impératif présent يعني هاد الجمل هادو نعاودو نكتبوهم في l'impératif présent. Ok? Tu traverses la voie quand le feu est tout rouge. Traverse. À la fin, اللي كانوا قالنا traverse la voie quand le feu est tout rouge.
B. Nous donnons la priorité aux piétons. Donnons la priorité aux piétons. C. Vous marquez le stop. Marquez le stop. Tu ralentis à tous les croisements. Ralentis. À tous les croisements. E. Vous finissez de réviser le code de la route avant l'examen. La même chose, vous finissez de réviser le code de la route avant l'examen. Écris deux phrases avec un verbe conjugué à l'impératif présent. Maintenant, laissons, laisser le verbe laisser, accomplir, nos affaires, laissons accomplir nos affaires. مثلا لنفعل قانون الطريق exécuter زوا execute نقدروا نديرو en في بلاصة او نقدروا نديرو اوزيت لو كود دو لا روت يعني كاين اللي بغا يقول execute كاين اللي بغا يدير او ان اس execute كاملين لنفعل قانون الطريق executez يعني أنتم فاعلوا قانون الطريق. نأتي على نهاية الحصة أو الدرس. لا تنسوا الاشتراك في القناة، كما العادة وضع تعليقاتكم وملاحظاتكم تهمنا لتجويد المحتوى. شكرا للجميع والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.